với cái vạn nhôm chờn anh ấy nhôm dày trong thùng món đời xa vạn nhôm chờn của bạn ơi mưa tích và tay bà tha ơi mà mơ to to món á cứ nhôm tân tha pin chật cha chia bông ăn miên luộc mà to tên hả bông ăn miên luộc to thế ôn tò mà pin chật món ôn á cha mà pin chật món bà sân chị bông ôn trong do tới lụa bàn to rư môi cái bông ôn ok bông ôn ai cha cho phải bàn nói cha chai bông pro cột tha chăm cột lang vịt thay cột mọc tinh chảy à con tràn bông à con khàng khàng mờ lang sạch đống phân hệ chai cha sàn sờ lạnh tại ấp lôi tinh chun bộ bông hình hình nó phải để bông mờ hai chun bộ bông hình hình cha bông ở hình hình nó phải để bông miền lối bông mà tình khường miền khường bệnh nhồng cha chắc chun bộ này tại ấp này có bông tạm mờ được ai hình hình tại ấp này phòng đài ta mờ hai lang sạch đống phân hệ à miên lụa mô tô thì bong xong mình chạy nát nhóm mình miên lụa mô tô thì mô tô để kê do hữu nhóm ta đã nó cứ mô tô để nhóm chạy free tới căn là tệ thì chốn phần là tập hoa thường có ốp nắng trà ở hang đi bệnh phần nhóm trà nè trà mơ do hồng xôi cha mơ do hồng xôi xe do hồng xôi nè bong nát bong xe muối bong hình hình ta à lời ní xe mẹp ở bong ôm môi trầm nuốn trà để cô bắt ở trong bán trà một xài co bệnh và rê xa nè bong ơi bong trà một sải co bách cha bong ơi sạch sạch mềm tên mỏng á cha nè một sải co bách sạch sạch nè bong nè cha sải co bách sạch sạch nè một bong nè cha ôi sạch sạch mềm tên mặc sai mà mởn chiêng pi mơn mà mởn chiêng pi mơn bong nè cha mùi sai mà mởn chiêng pi mơn bong ơi sạch sạch khăng khăng tại mà đong nè cha ta là lợi dương mà mơn chiêng bách về nhà lợi dương tục anh đi sân á cha chụp đi nhầm tập môi sân บ้านบ้องเหนียกซาดามีมาตะลังมาตะลังมีเลยที่นี่บ้องอันจริงผมรอดาห้างบ้านตาเลยบ้องเมื่อประตังอ้นนะยอมส้มประตังโอ้ยบ้องเลยประตังไงนี่โจสอาสอาท่านเนี่ยประตังไงนี่โจสอาสอาเหม็นแตนนี่ประตังสายกอบ้องนะจ่าประตังหุกสัตว์ตนสายใบป้อนประมวยร้อยจ่าใบป้อนประมวยร้อยจัดสปีดละสอาเหม็นแตนนะดำไปซอกแต้มดองส้มไปแจ่นะไปนี่คือจิไปซอกทอมเจี๊ยบจิกรกนะบ้องน่ะเชียนเป็ดโปรดำหลายเชียงใบป้อนเมียนบองสะอาดๆนะบองนะจ่าเชียนเชียนเป็ดโปรอันนี้มันเหมือนเชียงใบป้อนเชียงนี่ใบป้อนเชียงนะบองเดียจ่าใบป้อนเชียงอันนี้ก็ใบป้อนเชียงได้นะใบป้อนเชียงอันนี้ก็ใบป้อนเชียงได้บองเดียจ่าอันนี้ใบป้อนเชียงยำย่อยบองมือให้เหม็นเมียนปนังนะบองคือมีมชราอ่อนจ่าบองเชียนเชียนนุ่มโปรเชียนเชียนเป็ดดำหลายใบป้อนเชียงเมียนบองนี่อันนี้ก็ใบป้อนเชียงได้สะอาดๆเหม็นแตนบองนะจ่าให้ជាងពេជ្រផងមានធំ3ពាន់ជើងមកគឺពាក់ចេញមកគឺសមស្អាតហ្មងចាបើកសាខានៅតាមខេត្តផងបងនិយាយទៅគឺយើងនឹងត្រៀមព្រិចគ្រប់សាខាទាំងអស់គ្រប់ទីតាំងទាំងអស់ប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាដូចខ្ញុំបានជម្រាបបងប្អូនអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនមួយចំនួនដែលគាត់ចង់បានមាសពេជ្រល្អល្អចាខ្ញុំចាប់ផ្ដើមចេញពីពេញទៅសិនដោយសារយើងរៀបចំរៀបរយឲ្យរៀបរយសិនអញ្ចឹងណាចាលយម៉េះចិញ្ចៀនស្អាតស្អាតចាអរគុណច្រើនបងអញ្ជើញមកមើលដល់ហាងតបតមកបងហត់តស្អាតតាក់ភ្នែកហ្មងព្រោះតែសាអញ្ចេះបងមើលនៅក្នុងនេះគឺយើងយកតាមួយចំនួនតិចយកមកបង្ហាញជូនបងមើលទេប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំផ្ដោតសំខាន់បំផុតនៅក្នុងការ live នេះគឺខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ប្រាប់បងប្អូនថាសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ចង់យកអីវ៉ាន់សុតសុតយកទៅប្រើបងណាចាយកអីវ៉ាន់សុតសុតយកទៅប្រើបងអាចមកហាងពេជ្រខ្ញុំបាននេះอันนี้บนตัวนักตินมีนบ้างมองอันเจมมือด้านห้างโอ้ยบางโอนเนี่ยสะอาดนะบางโอนน้อยเนี่ยประตองเนี่ยประตองดำไปเจมบางโอนเนี่ยลองเนี่ยมองก็เนี้ยใหญ่ไปทาจังสะอาดหมอหมดนี่ฮะจ้าเนี่ยบุญปวนพรำร้อยแปดสิบแปดดอลลาร์เนี่ยคือเนี้ยสะอาดเลยบุญปวนพรำร้อยแปดสิบแปดดอลลาร์นะบางโอนนะจ้าโอ้ยคือสะอาดคลังคลังแต่ดองนะจ้านี่ประตองใส่กอโอ้อันนี้ปีปอนเชียงไงนะบงเนี่ยสะอาดเหม็นเต้นหมองนะบงนะจ้าปีปอนตลาเชียงนะบงนะสะอาดสะอาดคลังคลังหมองบงนะจ้าปีปอนตลาเชียงสะอาดคลังคลังต่อหลังนี้เนี่ยกลายนี้บุญปวันใบร้อยหกใบบุญปวันประมใบร้อยหกสับประมใบนะบงนะบุญปวันประมใบร้อยหกสับประมใบจ้าบุญปวันใบร้อยหกใบนะบงนะจ้าสะอาดเหม็นเตนประตองสะอาดเหม็นเตนนะบองโฟนจ้าให้ประตองนี่เว้งใบปอนเชียงใบปอนเชียงนะบองน่ะประตองนี่เว้งใบปอนเชียงสะอาดสะอาดเหม็นเตนจ้องเคยขมวยตัวบองสไลด์บองสไลด์บ้าง
bơ cài lụ nà ơ cơn chả nọp chật ơ nè nà cái chnam muôn bông bông ơi chnam muôn chăng chăng sạch nà bông nè chả chnam muôn nè sạch mền tên mỏng hả bông nà chả chnam muôn chnam muôn chnam ấy chnam rô cà đi bông bông nè chnam muôn á bông bông nà buôn bông là chiêng bông nà bà tao nè sạch mền tên mỏng bạch sọt thò mà chết chích rô bông nà chả bạch sọt thò mà chết chích rô bông bông chả sạch nà bông ơi bông chả hay ní ở chnam kha bông chnam kha chnam kha bông ná chả chnam kha ní ở đầm lái bay pon buôn nổi ha buôn bông bay pon pram buôn rồi ha sập buôn là lá bông ná chả bay pon pram buôn rồi ha sập buôn là lá bông nè nhóm thá sầm rót chai sát chiêng bịch tiền ở con tràn chả rót chnam chút chnam ấy có miếng đấy bông nè chnam ấy có miếng đấy còn tha ở nhôm nhôm mà lai đi nhưng mà ai nhôm mà ở bàn đấy bông bông cha nhưng mà ai lai nhôm mà ở bàn đấy nè bông nè cha ờ bà tao ní vẫn cứ mà pon bầm pơ rồi học sấp đờ là bà tao ní mà pon bầm pơ rồi học sấp đờ là nè bông nè cha bông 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 pứ đó na bọn anh phơi ca lại lúc bọn anh mình lại ôi anh vô thế hay mình cổ tôi xe mình vô lên chân cha sát đang này đi chất thôi ở con tràn bong ở con cha nhâm sảnh tất chất trai ở con tràn na ôn na cha ở con kháng kháng hay nhâm xong bị chạm môi tiết sẹp nè để quạt ở trong bán cha ở thưởng bạch trong con ai ở lẹ nã tha con ai ở từ tua do con ai mà còn mỏng to bán tăng bị khưởng pra mình tha ở sneet so mình tha ở cổ vơ mình tha ở cả là ai đi bông phôi ở kia cả là ai đi cả là ai nhom trắng chả cả là ai nhom đi chiêng pi mờ nó bông phôi sạt đó nè nè cả là ai nhom tại cả là ai nhom đi mệt miên tập muối nhom thơ chọn đài miên hăng miên nị chẳng tàu bông bông chả chẳng bông phôi chả ở trong bán chả miếng bạch ấy cứ mà xét tay mà đo bông phôi chả nè mà xét tay mà đòn chà chai hai nhau ok chà bong giấy trời chà chà bong hàng chai miếng cái nâng là chi pi rồi đầm bảy chật pi bong miếng cái lô sơ pi mà phải buôn khe bong chà hình hình bong hình hình chà sẵn lành bần tăng rục môn nà chà chăm sẵn xong lôi sân ở con chà nọp chất ơ chà nhau miếng pi chùm rửa ao chùm rửa bởi sân chìa ở trong ban bà tăng rục môn chăng mảnh nâng bạn ta bỏ sân chỉ lẽ khả tha ở dương cơ tha ok bà ta ngủ món đi với lạc buôn bọn chuyện bởi dương cơ tháng dương trong ban bệnh sọt thòm chiếc tê hình thay trong buôn bọn chuyện năng dương do là biệt ở bệnh ở chị ở ế bệnh cài chân này nè bằng ổn là biệt bệnh chị ở ế nè bệnh cài chân này bằng ổn chả chân dương dọc máu chả giang trở nắp tao đi chiêng mà cô ăn này hay chẳng á nè anh em xong mà chạy bóng ổn chả giang trở nắp happy bọn cho dương trở đánh ban ở bẹ cả đá bắt đây trong một sân thì dương đâm bị chị ở ề vân tay còn hai bị chẹt tha ở ván đại bóng của bông tầm mới cứ chia một phép bị sọt thò mà chẹt là bị chị ở ề cứ dương miền lụ đời khnề anh ấy bay quan trường các bóng ôn nơi sát sát mình tên mỏng á cha sát sát trai ôn sôm mới năm cô cha bông miên bông miên mà chi chi miên bông mà anh chơi mơ mơ đang hàng bán năm cô nè năm cô sát đó nè ôn nè năm cô sát đấy pi quan mà rồi pi chnam cô nè ô nè cha chnam cô sạch mình tên mỏng á nè chnam cô khơi nhảy bông phốn sạch mình tên mỏng chai nhóm trong mơ ừ gần đi ốc mô chồng ha ốc biết đau chồng chnam cô pi pon mà rồi pi ôn pi pon chiêng và tay sạch khlang á nè ô nè sạch khlang mình tên nhé sạch khlang mình tên á cha tên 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 cô bị lợp trong máu á tháp môi mở con tháp môi mở mà lai biểu mắt mà nè bông bông nè chà cho năm cô nè ông nát chà cho năm cô xa tao nồi pi bôn mà rồi pi bôn mà rồi pi tao à lâu ní nè chín năm nè bông bông nát chà hay nhâm sôm bạch chè hang dưỡng mền miên không hụt sạch nè mùi nè mùi cứ mền miên ta hụt sạch và phần năng nghề lẹt nè tha lâu thì ho tha tổn sai rồi mùi cầm món ấy chẳng tới dương miên mà một buôn phèm bị bay chẳng hết năm bông bông chà
cha bông chỉ chiên bớt chút này trăm trăm rồi mà quên miên bông bông ăn mà mơ đau hang ban bông bần tàu sky mà ôn dương miên bần tàu sky nổi bần tàu sky đây miên trở đây dương cha đôi chờ tuần sai đi trong một cô nè cha trang sa mình tên cha tuần sai đi ta lại bay quan của mùi hồi chất pì bay quan của mùi hồi chất pì năm bông nè cha sus đây ôn sa cha bông áo con trở bông bay quan của mùi rồi chất pì cha bông chỉ chiên pro miên bông làm lại mà rồi chiên platin Việt Nam là bông nè lời nhóm ai mơ năm cho năm cho anh đi chăm xe đi chăm cho bóng ôn nè à tất là bóng ôn trả chăm cho mà con bốn hỏi sai bầy mà con bốn rồi sai bầy nó đâm bạch sọt thoa mà chiếc chị rộng nằm bóng nè đâm bạch sọt thoa mà chiếc chị rộng nè sai ôn từ dục năm cô mảnh nâng ok ôn thì đa con ôn cha chẳng lại do chăm bóng tục ám ngày bần tao rụp chai nên bần tao rụp chai nó mà con bốn hỏi sai bầy nó đâm bạch